Tšau, mina olen Birgit, TalTech Cheerleadersite treener ja mina õpetan sulle täna kava, mille sina said välja valida meie Instagrami kontol. Selleks on Let The Groove. Mul on täna siin kaks imelist abilist, Kristiina ja Elina. Kava õpetan ma sulle kolmes osas, siis sul on hea ja lihtne jälgida. Ja me kava õpime päris kiiresti ära, aga sellepärast sa ei pea muretsema, sa saad vahepeal tagasi kerida ja vaadata need pisidetailid veel üle. Aga alustame nüüd. Nii, alustame oma esimese osa õppimist. Esimesed kaks kaheksat on sammud. Neid samme sa võid teha nii, et sa tuled näiteks vasakult või sa tuled paremat või sa üldse tuled tagant otse publikusse. See on sinu teha. Meie näitame sulle praegu seda viimast varianti, ehk siis meie lähme praegu taha ja tuleme otse publikusse oma sammudega. Kõigepealt ma näitan sulle need sammud ilma kätet, et ma näitan, mis teevad jalad. Hästi rahulikult, et käed ei ole üldse ära panna. Alustame paremast jalast. Astud. Paremaga. Üks, kaks ja nüüd tõstad puusa. Kolm, neli. Näitan korra see puus on. Tšah, tšah. Nagu natuke jääb see puus maha, aga tähtsa on see, et sa seda paremat puusa päriselt tõstaksid ka. Teeme veel. Paremast jalast. Ja üks, kaks. Tõstan, tõstan. Nüüd sama asi, aga vasaku jalaga. Astun. Vasak, parem. Ja nüüd ma tõstan jälle paremat puusa. Tõstan, tõstan. Korra näitan. Tõstan, tõstan. Nii, nüüd on jälle paremast jalast. Täpselt sama. Parem, vasak, tõstan, tõstan. Ja nüüd selle vasaku jala astun ette. Teen puusaga kaheksa ja jalad kokku. Teeme veel sama asja. Nii. Viis, kuus, seitse, kaheksa. Parem, vasak, tõstan parema puusa. Vasak, parem, jälle tõstan parema puusa. Parem, vasak, tõstan, tõstan, astun, teen kaheksa, jalad kokku. Ja siit ma näitan, siit läheb edasi veel niimoodi. Tšah, jah, tšah. Sõike lihtne, kere töötab, selline tugev, tugev, nagu väike kontraktsioon. Teeme veel. Teeme ühe korra veel jalad ja siis paneme käed juurde. Valmis, viis, kuus, seitse, kaheksa. Parem, vasak, üks, kaks. Vasak, parem, tõstan paremat, puusa. Parem, vasak, tõstan, tõstan, kaheksa, tšah, tšah. No nii, paneme käed juurde. Mis teevad käed? Kui astub minu parem jalg, siis lähevad käed paremale. Peopesa vaatab ülesse. Rahulikult lähme siit. Parem, vasak. Nüüd kui ma lähen siia külje peale, siis tulevad kas püstolid või mis sa ise tahad näidata, tulevad käed vasak. Parem siia ette, ehk siis käed lähevad parem vasak ja püstol, püstol. Püstoli ääl on see puus käib meil. Paneme kokku korra, käed jalad, valmis ja parem vasak, püstol, püstol. Nüüd läks meil vasak jalg ette, eks? Vasak jalg läheb ette, käed vasakule, peopesa ülesse ja vasak, parem. Nüüd tuleb jälle see puusa koht ja käsi, mis ta teeb. Vasak käsi on siit üle minu kõhu ja parem käsi kergelt niimoodi tõuseb. Niimoodi pehmelt, kraatsiliselt. Eks siis ma lõpetsin oma püstolid ära. Nüüd tuli meil see vasak jalg. Käed vasakule. Lähen. Vasak. Parem käsi kõhule ja tõstan paremat puusa. Ja samal ajal käsi tõusis. Tõstan, tõstan. Nüüd tuleb jälle paremast jalast see sama samm. Käed lähevad parem. Vasak, nüüd pea ja püstol. Ehk siis vaata, hopp ja hopp. Vaatan suunaga sinna. Pea, püstol ja nüüd tuli see puusaga kaheksa. Sellel ajal käed teevad, võt sellise liigutuse. Vasak käsi tõmbab üle kõhu, parem käsi tõmbab siit üle pea, üle juuste. Paned kaks kätt kokku, teeb šu. Ehk siis, kus ma lõpetsin, oli meil pea, püstol, nüüd paned kaheksa ja käed kokku, tõmban ja nüüd meil oli tšah, tšah. See on ka hästi terav, et sa vaatad otse ja publikusse, et sõike, särtsakas ja terav. Paneme need asjad kokku nüüd. Valmis. Viis, kuus, seitse, kaheksa. Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, käes. Siin üks, kaks, kolm, neli, kaheksa, tšah ja tšah.
Ja nüüd siin lõpus on veel hei. Väga lihtne asja, mis jätta meelde. Eks siis tõmmad siit üks, kaks ja hei. Teeme veel. Kiiremini. Valmis. Viis, kuus, seitse, kaheksa. Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa. Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa. Hei! Teeme veel. Ühe korra. Ja siis lähme edasi. Selline läbi pinge, et mõlemas jalas on selline tugev pinge. Ehk siis meil oli see hei koht, käed ja rond. Rond, shake. Ja nüüd tuleb meil padepure. Vaata, mis teevad jalad. Vasak, parem, vasak. Ja siis ma saan selja rõmuklikusse. Tuleme veel. Meil oli hei, shake, like you got something to prove. Astun, tõstan puusa. Pah, jah, pah, little mama. Teeme veel, ära muretse, teeme veel. Olen siin. Hei, rond, padepure. Vasak, parem, vasak. Nüüd ma sain seljaga. Publikusse nüüd mu parem käsi on jõudnud selle ajaga ka kõhu peale. Ja nüüd astun siit, parem jalaga ja tõusad. Mul jälle see vasak puus. Tõstan. Nüüd puus jääb ülesse ja tuleb little mama. Ehk siis kaks korda läheb puus alla ja teise korraga tõusevad käed ja need tõusevad läbi impulsi. Teeme veel. Nii. Maneme siin. Hei, shake, like you got something to prove, mama. Ja järgmine liigutus. Lähen siit alla. Kui ma lähen alla, vaata, siis see vasaku jala põll läheb sirgeks. Lähen siia alla ja tõstan ennast peakõrvesse. Mitte nii nagu mina. Tõstan ülesse ja praegu me jääme siia. See on meil esimese osa lõpp. Teeme ühe korra nüüd algusest siiani. Viis, kuus, seitse, kaheksa. Üks, kaks, kolm, neli. Viis, kuus, käes, üks, kaks, kolm, neli, kaheksa. Tša ja tša. Hei, shake, like you got. Mama, move, jääme siia. Ja ühe korra tempos ka veel. Valmis. Viis, kuus, seitse, kaheksa. Üks, kaks, kolm, neli. Viis, kuus, seitse, kaheksa. Üks, kaks, kolm, neli. Viis, kuus, seitse, kaheksa. Hei, shake, like you got something to prove, little mama. Move. Ja jõudsimegi siia. Nii, lähme edasi teise osaga. Nii, alustame nüüd teise osa õppimisega. Me jõudsime, me tegime ära, mama, käed jõudsid ülesse, muu. Ja nüüd järgmine asi on meil hundiratas. Kes hundiratast ei soovi teha või näiteks sa kodus ei mahu teha, sa võid teha üle vasaku üle ühepöörde. Ja jõuad meiega täpselt siia järgmisesse poosi, kuhu ma jõuda. Aga meie teeme hundiratta vasaku poolega. Eks siis sul on muu. Ja nüüd ma laulan sulle edasi ja natukene siin. Pead lepima minu lauluga. Pärast tulevad numbrid ka. Nii, tuleb hundiratas. Jah. Hundiratas. No miss. Sa teed siis oma näpuga kaks korda. Tšah, tšah. Käsi on vaata siin puusa peal. Hästi selline tugev poos. No miss. Ja number kahe peal, nüüd aeg jälle üle numbritele, on pööre. Pööre on niimoodi, et jalg tõuseb passeesse. Kui sa päris passeesse ei taha tõsta, sa võid jätta ka natuke alla poole. Ja käed tõstad siia ülesse. Sellised ilusad, tugevad käed. Nii, paneme siin. No miss. Tuleb pööre. Kahe peal. Kaks, kolm, neli. Panen jala maha. Viis. Jala löök. Parem jalaga on kuus. Kuus. Seitse. Lähevad käed siia alla ja lükkan rinnaku ette.
6, 7, 8 on kükk. Käed asetan endast vasakule. Ja siit tuleb spagaat. Tja, parema jalaga. Kes ei soovi teha spagaati, siis sa saad teha pool spagaati. Oot niimoodi näed välja pool spagaat. Ja saad ka sama väga hästi saad meiega kava edasi teha. Teeme veel. Teeme nüüd. Nii, teeme sellest. No miss, teeme sellest vaas. Ehk siis me lõpetasime hundiratta. Sul on no miss. 2, 3, 4, 5. 6 oli jalalöök. 6, rinnak ette. 7, 1, 8. Spagaat. Ja sinna ära. Teeme veel kiiremini. Ja nüüd teeme koos hundirattaga siis ka meie. Siin välisin ära muu ja hundiratas, no miss, 2, 3, 4, 5, 6, lükkan 7, 8, spagaat. Nii, siit edasi tegin spagaadi ära. Nüüd sul on parem jalg ees, nüüd parema käega siit tõmban sirge jala kokku. Olen seljaga sinu poole ja siit tulevad jalad. Ma korra näitan need, kellel on pool spagaat. Sina ei pea tooma sirget jalga, vaid sa tootsid kõvera jala. Hop, ja siia. Väga okei on. Nii, teeme hundirakast veel. Siis jääb ilusti kõik superesti meelde. Nii, meil oli ära muudi koht. Nüüd pirgit aga laulma. Ja hundirakas. No miss. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Ja see neli on ka suuke rõhuga, et sa võid kohe tugevasti need jalad tuua lahtisid ja natuke rinnaku painutud taha. Aga ära võid niimoodi enda kaela murre, vaid lihtsalt väike vaade ülesse. Selline ilus naiselik. Mis on tõsalt meil oli neli? Neli ja 5, 6, 7, 8. Me tõuseme ülesse. Nii tüdrukud näitab, kuidas me üles tõuseme. Ja 5, 6, 7, 8. Sul tulevad sirged käed. Parem, vasak, parem. Aha. Teeme koos. Koos minuga nüüd. Veel. Meil oli. Teeme sinne neli kaed. Teeme selle liikutuse siit. Ja. Neli. Ja. 5, 6, 7, 8. Aha. Käed on. Parem, vasak, parem. Teeme undirattast. Või pöördest, kes kuidas teeb. Valmis. Meil on muu oli ära. Ja hundirattas, no miss, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, spagaat, tõmban, 4, 5, 6, 7, 8. Väga hea, teeme veel, veel ja veel, nii, kus me jõuame täna siia, tõmban, ja hundirattas, no miss, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nii, super! Nüüd me paneme kokku esimese ja teise osa ja teeme kohe kiiresti. Nii. Nii. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hey, shake like you got something to little mama. Move. Ja hundirattas. No miss. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hey, what's it? Üles ilusti. Super. Nii, alustame nüüd kolmanda osa õppimisega. Me jõudsime seljaga kubikusse. Sul on parem käsi on üleval. Ja nüüd me näitame, mis su käed teevad. Seda sama, mis oli meil alguses. Vasak käsi tuleb üle alakõhu. Parem käsi üle pea. Käed teevad nii. Ja jalgadega ma teen jälle padepuree. Aga nüüd ma selle padepureega keeran üles publikusse. Nii, üles käib parem käsi on üleval. Ja astun siit parema jalaga risti taha. Ja astun siit. Paam, paam, paam. Ja siit saangi publikusse. Teeme veel. Teeme võibolla ainult jalad, siis on kolme kergem. Eik siis paremast jalast. Paam, paam, paam. Ja saab siit publikusse. Ja
nüüd liigun vasakule niimoodi, et parem puust tõuseb. Tša ja tša. Nagu alguses oli sõike. Tera, tera. Teeme veel. Teeme ma kätte. Siis parem jalg astub risti. Üks ja kaks. Kolm ja neli. Teeme koos kätega. Parem käsi vaatus ülesse. Tuleb see liigutus. Seitse, kaheksa. Üks, kaks. Nüüd tuleb kolm, neli. Tulevad jälle meil kas püstolid, kas kahekordne püstol, ühekordne püstol. Ükskõik, mis tahtsin teha. Käed ette ja kõrvale. Ehk siis siin. Tša, tša. Jälle siit, et teetu oleks meile terav käsi. Ja kuus muidugi ka terav. Parem ja kaks asja kokku. Parem käsi üleval. Seitse, kaheksa. Üks, ja kaks, kolm, neli. Kuus on üleval on ja. Nüüd parem käsi teeb sellise pisikese slaidi siit eest. Samal ajal jalg tuleb siia ette ja puusalõik alla. Aha, sinna pehme käsi läheb alla ja puus teeb tša. Teeme veel. Teeme täitsa alguses. Viis, kuus, seitse, kaheksa. Üks ja kaks, kolm, neli, slaid ja tša. Et sellega, isegi on niimoodi, kui sa tõstad siit, tõeb sa teed selle käega sellist ringi, sa tõstad sellega nagu puusa ülesse ja tša. Kukutate alla, et see on juba mõnus, sa tõstad ja teravad langetad. Teeme. Palem käsi üleval. Viis, kuus, seitse, kaheksa. Üks ja kaks, kolm, neli, viis, kuus. Nüüd tulen ette. Seitse, kaheksa. Kehast võib isegi käia sõike pisikene, omadust keres, pisikene selline laine. Parema jalaga liigun ja käed tulevad väga lihtsalt mööd üle sinu keha. Väga lihtne. Teeme veel. Kolmas osa alguses. Viis, kuus, seitse, kaheksa. Üks ja kaks, kolm, neli, viis, kuus ja mööda. Nii, teeme ühe korra veel. Saame edasi. Kallis. Kiiremini teeme ka nüüd. Seitse, kaheksa. Üks ja kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa. Nüüd tuleb sul pisikere selline impro koht. Mis sa pead tegema? Puus jälle mõnusalt niimoodi käib. Astud vasaku jalaga ühe sammu ja parema jalaga ühe sammu. Ise valid, kas sa tahad astuda ette, kõrvale, taha, ise otsustad. Mina näiteks astun siit vasaku jalaga kõrvale ja parema jalaga ette. Ja samal ajal ise valin, mis minu kere ja käed teevad. Sõike pisike impro koht. Proovime. See on mis meil üks ja kaks, kolm ja neli numbritesse. Seitse, kaheksa, üks ja kaks, kolm ja neli. Ise valid sinu väike impro. Teeme kolmanda osa algusest kuni siiani. Valmis. Viis, kuus, seitse, kaheksa. Üks, kaks, kolm ja neli. Viis, kuus, seitse, kaheksa. Impro tal, impro tal. Ja nüüd vasaku jalaga astun jälle taha. Jälle tuleb see meie lemmik puus. Parema puusa tõstan, tõstan. Nüüd keeran. Ja nüüd... Astun parema jalaga taha, aga nüüd lõpuks ometi tõuseb ka see vasak puus meil. Astun parema jalaga, tõuseb vasak, vasak. Võibolla veidi keeruline, aga teeme kohe uuesti, teeme ilma kätteta. Eks siis ma improtasin mõnusasti ära ja nüüd vasakuga taha astun parem puus tõuseb. Astun, astun, keeran ennast, astun parema jalaga taha ja nüüd vasak puus. Astun, astun, teeme veel. Teeme nüüd koos improvtamisega. Siia kaks, kolme, neli. Viis, kuus, seitse, kaheksa. Üks ja kaks, kolm ja neli. Viis ja kuus, seitse ja kaheksa. Mis teevad käed puusad ajal? Teen oma impro ära. Kui ma lähen siit vasakust jalast taha, siis käed on sellises asendis. Siin puusa kõrgusele natuke mõtlen, et ma lükkan neid niimoodi veidi endast eemale. Eeg siis tegin infrutamisega ära. Tuleb meil viis, kuus, parem jala kastun ette. Nüüd tuli see vasak puus, mul ma panegi käed siia vasakule puusale. Nüüd ma väga hästi ja nüüd peab see vasak puus töötama. Ja tuleb siit seitse, kaheksa. Super! Teeme nende puusud asjad nüüd nii, et paneme kaks asja kokku. Infrutan ära. Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa. Super! Kolmandas alguses siiani. Valmis, käed parem käsi üleval. Viis, kuus, seitse, kaheksa. Üks ja kaks, kolm ja neli.
suur puusari. Ja siuke mõnus suur puusaru. Ringi ja samal ajal käed teevad täpselt samas suunas. Ringi. Nii. Ja siit nagu sellise rõhuga astud väikse impulsiga jälle. Siit teed selle ära ja tõmban viimase hetkeni. Ja nüüd näitan ainult, mis teevad. Mis teeb alumine osa, käsi me ei tee. Tuleme alla ja alla. Eks siis üks, kaks. Ja samal ajal mul käed teevad ringi ära ja tuleb siia kuklale. Üks ja teine kord puusale. Eks siis. Siia ja siia. Nii, paneme kaks asja kokku. Teen selle suure ringi ja tša ja tša. Ja kui ma jõuan siia alla istuma, et käed on puusel, siis ma natuke piilud siit publikusse ka. Teeme veel selle ringi. Ja üks, kaks, kolm ja vaatan publikusse. Super. Kolmandus alguses siiani. Valmis. Kristiina Eeline. Teeme nüüd kolmanda osa alguses siia maani rahulikult. Thank you.
7, 8. Super! Ja nüüd sama asi temposse. Sa oled valmis? Me ei ole valmis. Me peame olema valmis. Nii. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Hey, shake like you got something to do, little mama. Move. Ja kundi rattas. No miss. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Pa, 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 ja pa. Super! Teeme muusikasse. Siis ka meie näeme, kuidas sul see kava õppimine välja tuli. Ja mis ma oskan öelda, järgmise korrani uue kavani. Tšau!